Finalmente, acepté que es momento de soltarte. Te extrañé mucho, te lloré tanto y me sentí tan confundida. Quería entender por qué hiciste las cosas como las hiciste, pero eventualmente lo acepté. Siempre tendrás un lugar especial en mi corazón, pero ya no en mi vida. Aprendí mucho de ti y ahora puedo ver mi valor. Es momento de seguir adelante, es momento de soltarte.